Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata, nĩ syelilika mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kya matukũ 18 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023 watinda ata. Na ĩndĩ Sharon Ndinda eĩthĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na amanyĩw'a 46 na alimũ elĩ ma Saint Augustine na Saint Bridget Kitui kũũmĩa mbanganĩ ya lelũ. Minista wa ũiiti Masaku kũweta athũkũmi ma ũiiti wa kwĩyumya nĩmekũĩvwa. Amanyĩw'a 46 na alimũ ma Saint Augustine na Saint Bridget Kitui kũũmĩa mbanganĩ ya lelũ. Na ngwatanĩo ya Azimio kũendeea na mbũmbano sya kũleana na ũtongoi wa William Ruto. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. OCPD wa Kathonzweni kauntinĩ ya Makueni Martin Kangala nĩwaĩkĩĩthya kana kwĩna syĩko sya ũng'ei wa syĩndũ sya waki wa silanga mũnene wa Thwake. Kangala nĩwaweta kana mamwĩkĩie mbĩnĩ mwĩsilũ ũmwe na ũla ũkũwetekana ta mwalimũ ena simiti, syũma na mauta mũthemba wa ndiseli mũsyĩ kwake, syĩndũ ila OCPD waweta syĩna kĩmanza kya silingi nusu milioni. O tondũ Caleb Kyalo ũkũlivotea nĩ kana Kangala ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ makũnae livoti kwĩ maovisa ma volisi moona syĩko ta ii. One, two, three. One, two, three. Ene nthĩ ala matwĩte vakuvĩ na silanga wa Thwake nĩmo akũni ma vilingi ũla ũvikĩte matũ ma volisi kavinda kũthi kala kangĩ kana mũradi ũla mũkamba wĩkwetye kũmina mathĩna manene nĩũendee na kũtũngwa na ĩtina kumana na ũyi kana ũng'ei wa syũma, mavati, nginya mauta ma vetololi. Ndeto ikĩkĩthw'a nĩ OCPD wa Kathonzweni Martin Kangala, ũla ĩtina wa mwene nthĩ kana ene nthĩ kũweta kana ve nduka ĩmwe yĩ na mĩio ĩla ĩkũwetwa ta ĩng'etwe kuma silanganĩ wa Thwake kũya mavĩndĩnĩ, mavikĩie na kũmwĩkĩa mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a ũla ũkitiw'e na syũma ila ũtanesa kũĩkĩĩthya ũndũ waikwatie. Tumekuwa tukipokea ripoti ya wizi wa vyuma, mafuta na mabati kutoka project ya Thwake Dam kutoka kwa wananchi. Na juzi wananchi wakatupea habari ya kwamba kuna mabati ya wizi imeonekana kwa duka fulani mahali inaitwa Mavindini. Kama polisi tulitoka, tukaenda, tukathibitisha ya kwamba kulikuwa na mabati, na tulipouliza mwenye hiyo mabati athibitishe ya kwamba mabati ni yake, hangeweza kuthibitisha. Tulitoka pale tukaenda mpaka kwake nyumbani, na pia vile vile tukapata vyuma vingine ambavyo vilikuwa kwa hiyo nyumba yake. Vile vile tulimuuliza aweze kuthibitisha kwamba vyuma ni vyake, hangeweza kuthibitisha. So tulimchukua na tukamchukua kama mshukiwa wa wizi wa vile vyuma ambavyo hangeweza kuthibitisha ya kwamba ni vyake. Vainavĩta masaa meana ũndũ ĩtina wa ngavana wa vaa Makueni nake Mutula Kilonzo Junior kwenda maovisa ma volisi kwosea matambya onthe ala meũkwatĩkana kana meũkonany'a na ũng'ei wa mĩio ĩla yumĩte silanganĩ wa Thwake na ĩla mbika ya vau ĩtũngĩte mũradi ũũ na ĩtina. Walikuwa wametoa fujo uwanjani kwamba kuna watu usiku kazi yao ilikuwa kusafirisha simiti na kusafirisha chuma na nini, those two items. Na mafuta ya diesel. Thwake ilikuwa biashara ya watu fulani na tunawajua. With the county policing authority, this will be a thing of the past. Na niwaambie, ukiona mtu akiharibu mali ya umma, huyo mtu anawadhulumu. Oyu mwĩsilĩlw'a ũla ũkwatiwe na ũla ũkũwetekana kana nĩ mwalimũ nũthakiw'e kotinĩ Ĩtina wa maovisa kuma silanganĩ ũũ wa Thwake namo kũvika na kũĩkĩĩthya kana syũma ila mwĩsilĩlw'a ũkwatiwe nasyo syumĩte mũradinĩ ũũ wa Thwake. Mũradi wa silanga wa Thwake ũla wambĩĩiwe nĩ silikalĩ mũvĩtũku wa ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta na mũsumbĩ wa oyu William Samoei Ruto nĩ ndoto yĩna mbee wa myaka 60. Syĩko sya kũng'ea syĩndũ kuma silanganĩ ũũ syĩtuma ndoto ĩno ndĩkua myaka ĩngĩ mingĩ. OCPD Kangala akĩenda ene nthĩ mavuve vilingi mesa kwona syĩko syonthe syĩũkony'a ũng'ei kuma silanganĩ ũũ wa Thwake. Ita watu wa Thwake Dam Project wakakuja na walithibitisha kwamba zile vyuma ni kutoka kwa hiyo project yao. Watu wa Thwake, mwanzo ningependa kuwashukuru watu wa Mavindini na Katithi. Ningependa kuwashukuru kwa habari ambayo walipeana kwa polisi ambayo ilituwezesha kwenda kunasa hizo vyuma na mabati. Ya pili, ningependa kuwasihi waendelee kutupea habari yoyote ambayo wanaweza kuwa nayo ili tuweze kukamata wengine ambao wanaweza kuwa na vyuma. Caleb Kyalo, ndĩvuvĩla vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Kumana na kũteta kwa atetheesya ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ kana CHVs kauntinĩ ya Masaku, yu kwĩanana na minista mũveani wa ũiiti na ũima wa ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku, Doctor Daniel Yumbya, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩna walanĩo wa kũsũvĩa o vamwe na kũmanenge mautĩĩo moo ala maseleetw'e, aiweta ta amwe katĩ wa andũ ala matethasya wĩa wa vata na maĩle ũsũvĩwa na kũnewa ĩvinda ĩseo kũtethya wĩa woo. Yumbya nĩwongelaa kana no nginya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walanĩo wa kũũngamĩa ũiiti wa NHIF kũmatetheesya kũola ngalama ya ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kwa ĩvinda ĩasa, atetheesya ma maũndũ ma ũiiti kana community health volunteers vaa kauntinĩ ya Masaku methĩĩtwe maikaĩa kũlea kũkwata mautĩĩo moo. Nĩkwĩanana na minista mũveani wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, Daniel Yumbya, nĩ kana nĩmekũvikĩa na kũkwata mautĩĩo aya. Ala waelesya kana mbee wa kĩlungu kya maita 30 nĩmavikie na ũlea kũkwata mautĩĩo moo, na kana silikalĩ nzaũ ya kaunti ya Masaku nĩkũkwatana ĩla nene kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mĩsaala yoo ve ĩvinda. CHVs, Community Health Volunteers. Ngavana ethĩie andũ asu mataĩte myei 36. Na ĩla ũnaendie kũmbana na mũsumbĩ, na maikomana na mũsumbĩ, mũsumbĩ avĩtũkĩthya kana CHVs isu na waziri wa mbesa evo anaĩ na ũmbanonĩ ũsu, nyie na ĩla ũla ũngĩ, nĩmekũĩvwa nĩ serikali. Ĩndĩ ala mate aĩve yu ma CHV, kũivika wa kana kyumwa kyu kĩngĩ, waziri wa fedha nũmaĩvie. Aimendaĩa kũthũkũma wĩa woo na ũlũngalu na kwĩkenga kĩthito, ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatĩĩa mũvea woo na kũĩkĩĩthya kana nĩ mwaĩlu, nĩ kana nĩmathũkũma mathyũlũlũko maĩlu na kũnewa mĩio mbeange ya ũtethya wĩa woo isionĩ sya ndũanĩ, ala methĩawa mekwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kũkwatĩĩa maũndũ ma ũiiti, na mũno mũno yĩla kwĩ na mbanga kana mĩisyo ĩngĩ na maũũ ala makwataa ene nthĩ isio mbingĩ sya kaunti ya Masaku. Namo nĩmathũkũme wĩa ũla manengetwe na nyie, nũndũ ĩla ũngamĩe masivitalĩ onthe Kenya, andũ asu ngwenda nĩmanewe ivandĩ sitũ sya kaunti na mainewa badge, o na vatonyeka mainewa o kavuti keũ, nĩ kana ooka nĩkamanya mũndũ wokĩte ũthũkũma. Vau ti vaseo. Ũtaalamu wa menda ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masaku kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa kĩnandũ kya NHIF kĩla kĩũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. Aiweta kana o wingĩ nĩmavikĩaa na ũkwama masivitalĩnĩ kũkosa ilovia na kwĩthĩwa me na ũkwati mũnini, o ĩla kĩnandũ kĩĩ kĩtonya kũũngamĩa maũndũ moo ma ũiiti na kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa maikwama masivitalĩnĩ. Ũvoo wa kwĩyandĩkĩthya kwĩtha mwĩ members ma National Hospital Insurance Fund. Nĩkĩ mathĩna ala maingĩ tũũkwata ma awau matauma sivitalĩ na mengese vaa angũnĩa simũ o na ũtukũ, tafadhali, ethĩwa wĩ wa NHIF, watũnenga mbesa katika akaunti ya Masaku na weetethya nũndũ ũkaiitawa mana. Mo mawau matakũna livoti kavindanĩ kala meũtonyelela mĩĩnĩ ya ene nthĩ. Na Mbivilia yaasya, Yesũ akũlilw'e nĩ amanyĩw'a make kana nĩ andũ maĩve koti kwa Kaisali kana maikaĩve. Ameũie i mbesa, mwone visa ũla wĩvo mwĩthĩa nĩ wa Kaisali. Ĩvai koti kwa masivitalĩ, ĩvai NHIF nĩ kana mũiitĩke. Ũndũ Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a 46 na alimũ elĩ kuma sukulunĩ wa imwana wa Saint Augustine Kanyangi na ũla wa eĩtu wa Saint Bridget Syo Mũnyũ nĩmavutiwa kuma sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui ĩtina wa kũkwata ũiiti wa maũmĩsye manini ala makwatie kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kumana na mbanga ya lelũ. Amanyĩw'a asu makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩtina wa mbasi ya sukulu wa imwana wa Kanyangi na ĩla yĩkuĩte amanyĩw'a asu maendete ũmbanonĩ wa amanyĩw'a sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Ursula ũla wĩ Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua kwasya nzĩa na kũvingilita mavinda kauta ĩyosa kona ya kĩao kya ũsĩ wa Kalundu kĩsionĩ kya Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo nũkũsĩĩe mbanga ĩsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Amanyĩw'a 46 kuma sukulunĩ wa imwana wa Kanyangi na ũla wa eĩtu wa Syo Mũnyũ nĩmakwatie mbanga ya lelũ na kũkwata maũmĩsye manini kĩsionĩ kya Majengo mũsyĩnĩ wa Kitui vaa kaũntinĩ ya Kitui, ĩtina wa mbasi wa sukulu wa Kanyangi ũla wĩkuĩte amanyĩw'a asu kwasya nzĩa na kũvingilita kũndũ kauta ĩyosa kona ya kĩao kya Kalundu yelekele sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Ursula Tungutu ũmbanonĩ wa amanyĩw'a kana Student Council. Amanyĩw'a aa me 25 kuma sukulunĩ wa imwana wa Kanyangi na 21 ma eĩtu kuma sukulunĩ wa Syo Mũnyũ na alimũ elĩ kuma masukulunĩ asu. Kwĩanana na ndeleva wa ngalĩ ĩĩ nĩwawetaa kana brake sya mbasi ĩĩ ileile kũthũkũma kavindanĩ kala ũkũtataa kwosa kona ya kĩao kĩu. Amanyĩw'a aa onthe na ala makwatie maũmĩsye masembiswe sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ kumana na maũmĩsye manini ala makwatie, vala makwatie ũiiti na kũsyokethya sukulunĩ. Form 4 North, Kanyangi Boys. Tendete nini rally ya ma prefect va Saint Angela's Tungutu, va ni Tungutu Girls. Na tavĩtũkanga ũu Majengo vandũ vena kalũsĩ na vuvu tĩosa kona. Ngalĩ yokĩla taili ĩmwe ya side ya right, na yatuluma mara atatũ ya ikũngama nesa. Nĩsomeaa sukulu ĩmwe wa Kanyangi Boys, kũa Lower Yatta, kĩlasi kya Form 4 North. Ũmũnthĩ ũũ nĩtwendete katĩkatĩ wa rally ya ma prefect kũa Saint Ursula Tungutu Girls, na twavika vandũ konanĩ Majengo, nĩw'o ngalĩ ya overspeed na taili ĩtina ya right yavikĩĩa kũkĩla na ngalĩ ĩtuluma mara atatũ, twaikwĩthĩa tũvalũkĩte mĩũndanĩ. Namo ene nthĩ na ala makũsĩĩa mbanga ĩĩ mayenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũthĩnĩkĩa lelũ ũsu, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwa atwai ma mota o ũndũ ũmwe na ngalĩ. Ibrahim Hassan, mkaaji wa Majengo, Kitui. Ni barabara moja huwa itokea ajali mara nyingi sana, hutokea ajali pale vile ni karibu na mto, kuna kona sharp. Na watu wengi, madereva wengi hutatizika, haswaswa wakiwa wamebeba na magari. Sio gari ya kwanza kuanguka hii, kuna gari nyingine pia zishaanguka nyingi sehemu ile, na sana sana madereva wanalalamika juu ya hiyo kona, maanake ukandarasi iliyokuwa inaendelea kutengenezwa barabara haikutengezwa kwa uzuri, maanake hiyo kona iko very sharp, hata mtu mgeni mtu yoyote, ajali inatokea. Kwa hivyo inakuwa ni kitu tunaomba serikali tuwarekebishie hiyo kona, maanake ni kona inaumiza watu wengi sana, hasa hasa watu wa magari. Mavoa nĩmekĩthisw'e nĩ Kivu wa Tungutu Mũthĩnzi Kasilia, vala ũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene kũkwatana na kũseũvya lelũ ũsu kumana na kwĩthĩa kwĩkũsĩwa mĩkululya ya mbanga. Na witness mbasi ya sukulu ya roll mala meana ũna, it was the bridge, na nĩyatetheesw'a kuma kũsyoka kũũngamya speed kana kũla speed nĩ mwanda wĩ vau, na vala ngwendaa kumya wĩtano kwa county government ya Kitui ĩla nĩtonya kũpartner na national government makatũtetheesya, nũndũ vaa vethĩĩtwe ve sharp corner, na wasisya vaa ũla ũndũ vailĩte corner ĩsu ngalĩ mbingĩ itonya kũmĩnegotiate kwa nzĩa ĩla yaĩle, na ngĩ suggest kana vakekĩwa grill ila syĩthĩawa kũu kando ya valavala, no itetheesye mũno, ethĩwa nĩ nũndũ ngalĩ teno kethĩwa nĩ ya hit the nini, ona ya fail brake, kethĩwa nĩ ya hit nyamũ ino sikwĩtwa grills, kethĩwa yatũngwa lelũnĩ ĩngĩ ndĩkwata, ndĩũmĩa kĩasi kĩĩ yaũmĩa. Na ĩndĩ syana syo nĩsyakwata minor injuries na nĩsyatwawa hospitali, na ĩna ndethi na ripoti wa soko. No ĩngĩ mũvingũonĩ wa sukulu kwa tamu wa mbee, sukulu ũũ wa eĩtu wa Syo Mũnyũ ũnakwatie mbanga ĩtina wa mbasi wa sukulu ũsu kũvalũka ũkuĩte amanyĩw'a ala manasyokete masukulunĩ. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo ĩtũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kĩũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo, nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Moi Mafwelucha nĩ mwanafunzi wakwa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, tũrũngũnĩa kula nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ya, mweni. Na ũkenda kyesuo? Ya, mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Ndinawa ĩia. Nĩkĩ nenaku yĩia maziwa kwa no yĩkale ona myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, mweni. Ndola tiye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa mweni, ĩkala ũselike. Mweni, nĩnakwata ĩia, ĩthĩa mweni, ĩkala ũkĩna kĩnda tũkemwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Nĩw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ndongoi sya Azimio One Kenya itongoew'e nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya ũmbano wa kũleana na silikalĩ ya President William Ruto kĩwanzanĩ kya Moi Stadium kauntinĩ ya Kisumu. Raila kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana Ruto ndaasinda kwa nzĩa ya ũw'o, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla waweta ta methĩĩtwe mayũĩwa kula me na Raila kuma mwakanĩ wa 2013, na yu mayĩyũmbanĩtye kũĩwa ĩngĩ. Nake Karua nĩwasya kana Akenya maĩlĩte ũmũnenga mwanya Ruto anyuve makomishona ma nzama ya ũsakũani ya IEBC ala we ũkwenda. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ngewa. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama. Ndongoi sya Azimio One Kenya nĩsyaendee ũtwaĩĩsya mbũmbano sya kũleana na silikalĩ ya William Ruto kũya kaundinĩ ya Kisumu. Wale wanaambia watu ya kwamba ni maandamano, na maandamano sio mbaya, lakini wanaelezea ndivyo watu waogope wakifikiria ni vurugu. We have done 10 peaceful meetings and our campaign was peaceful and we are going to take back people power peacefully. Tutafanya maandamano ya amani. Wangapi wanasema wanataka maandamano ya amani? Matongoew'e nĩ Raila Odinga, atongoi aa nĩmaendee ũtũla mũtĩ president wa oyu aiweta we ũtaasinda ũndũ vaĩlĩte, na no nginya makaatĩĩa ũsindi woo. That we are keenly aware of the significance of elections to our welfare as a people and our progress as a nation. Consequently, we willingly and fully associate in the struggle to ensure electoral justice in our country. That we willingly and fully associate in the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent and credible elections. We fully and willingly join the struggle to preserve our hard-won democracy, preserve our hard-won multi-party politics, and reject all ongoing attempts to make Kenya a single-party state. Noweta kwambata kwa mĩkalĩle, ũng'ei wa kula, o ũndũ ũmwe na kũlea kũatĩĩa kwa mĩao ĩmwe ya katiba, nakyo kĩtumi kyoo kwĩthĩa na thĩna na silikalĩ ĩĩ. That being hit by rising costs of living and unable to afford basic goods and services as a result of the inhumane government policies. We support and will actively participate in any steps being taken by the people of Kenya to bring down the rising costs of food, fuel, electricity, fees, and salaries. We will fully support and participate in all attempts to make the government listen, make the government care, and ensure a better standard of living for all Kenyans. Nake mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, Martha Karua, nĩwaweta kana ona kwĩtha koti mũnene ũtamethukĩĩsya, yu nĩmamũie kũthi kũla kwĩ koti ũla wĩ vinya vyũ, ũla nĩ mwene nthĩ, nĩ kenda amanenge mwanya. Whistleblower alituonyesha ile mambo ilikuwa imefichwa kwa server, ya kwamba Raila Amolo Odinga alishinda na zaidi ya milioni 8. Na wale wamenyakua serikali kiharamu walikuwa na milioni 5 peke yake. Mahakama ilikosa kutusikiza. Sasa tukiwa na ushahidi mpya, tuko mbele zenu mkiwa mahakama ile kuu zaidi ya mahakama kuu. Nyinyi ndio mahakama ya mwisho hapa Kenya, the court of public opinion. Na tuchukue usukani na kufurusha serikali haramu. Nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla kwambata kwa syĩndũ vamwe na kwambata kwa koti kũla kwĩ mwene nthĩ. Hii ni vita ya mwananchi. Wewe mwananchi ndio unalala njaa, sababu pesa yako ya kuleta bei ya unga chini imetoroshwa na hao. Wewe mwananchi ndio uko na mtoto amekosa kwenda shule sababu huna pesa. Wewe ndio unakosa makao sababu kodi ya nyumba imeenda wapi? Juu. Ngalĩko yake nake ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kwenda kũvĩngĩĩsa kĩsomo, aiweta amwe ma amanyĩw'a yu ta matesĩ nĩ va mekũthi kũsomea. Sasa wazazi wa Kenya hawajui watoto waende wapi. Yule hana karo hajui ataenda standard 8 ama standard 7. Hii ni administration ambayo imechanganyikiwa. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũng'ei wa kula ũla methĩĩtwe maitwaĩw'a, maiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kũtongoew'a nĩ nzama ĩtaĩkĩĩka ĩngĩ, vala waweta nĩmekwĩthĩwa na mboya syĩ mwanya sya kũvoya nzama ĩĩ. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ ndongoi ya NARC Kenya, Martha Karua. 2017 tukarudi. 2013 nimwambia ndugu Raila, haya, kwa sababu tumeenda mahakamani, wametuibia. Ngoja, hatukubaliani na uamuzi wa Supreme Court, lakini sisi tuna jukumu la kufuata hiyo sheria. 2017 wakarudi ile ile. Sasa lazima tuulizane, yaani wakisikia Raila lazima wamwibie kura. Wangapi wanasema Raila hataibiwa kura tena na mambo yamefika mwisho? Mimi nikasema, nikamwambia Raila, akaja akaniambia, "Ngoja sasa tupindue kidogo, tumuite dada Martha Karua." Martha na Raila wakaibiwa tena. Wako na mipango ya kuuza mali ya serikali, mali ya wananchi, parastatals, na wanataka kuondoa idhini ya bunge kukagua ni nini inauzwa na ni bei gani. Hiyo ni unyakuzi. Wanaendelea kupanga mipango mbovu ya kuunda IEBC bila sisi. Ujumbe kwa Ruto, we are not going to allow you to play with the lives of Kenyans. We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that invite the confidence of the people of Kenya, and that IEBC is seen to be non-partisan for the sake of future stability of our nation. Joseph Kitheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kũkosekana kwa nyũmba sya ũkunĩkĩli kana lab, na asyai kũlea kũkwatĩĩa kĩsomo kya syana syoo nĩ kwawetwa kwĩthĩwa thĩna mũnene sub-kauntinĩ ya Mvita, kauntinĩ ya Mombasa, na ũla wothothete vanene mosũngĩo mathũku ma mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtũku kĩsionĩ kĩu. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩu Mohamed Saud Mashele nĩ wathana kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o o vamwe na ndongoi kĩsionĩ kĩu kũkĩlya maũndũ ma kĩsomo. Angelina Muse nũkũtũelesya. Mũyũmbe ũũ wa Mvita Mohamed Sud Machele nĩwathana kũthũkũma e mwamba na ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmeeka nesa vata mũnene ne kũkĩlya kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Kongamano tumekuja kusikiza challenges na baada ya kufanya analysis za last result hazikuturidhisha kama viongozi na wakazi wa Mombasa kwa jumla. So tumekuja, tumezungumza na walimu na board members wao, PTA chairmen wao, tuangalie njia gani tutafanya na kusaidiana kwenye long term. Baada ya muda fulani tuzae matunda mazuri. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsye kĩkalo na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo, mbodi sya sukulu kĩvathũkany'o, alimũ, asyai na ndongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ nĩwaumbũla kana nũvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 33 kũũngamĩa masomo ma syana ila itaitonya kũtetheesya asyai ngalama ya kĩsomo. NGCDF safari hii kidogo kulikuwa kuna challenges, pesa imechelewa, lakini tumejaribu, tumetoa bursary forms watoto 7,000, watu waliochukua forms zinafanywa vetting, anytime tuta release fund baada ya kufanya vetting, kuangalia ni nani ni genuine mkazi wa Mvita apate kupata bursary. Tumeweka 33 million ya secondary school, zingine zitakwenda kwa, baada ya hapo tutatoa za college na university. Kufanya campaign, tulikuwa na agenda zetu nne: sports, art and culture, education, health and empowerment. So kila agenda tumeform kamati. So leo tuko hapa na chairman Swaleh Farsan. Tunataka kutembelea shule zote kwa haraka kuangalia ni matatizo gani ambao wako nayo na vipi tunaweza kusaidia kwa upande wa mheshimiwa. Then long term ni kuwa twajua ile kazi iliyoko mbele yetu si kazi ndogo, kwa sababu to turn around things from the way they are now to improve, it's not something that can be done overnight. Ni kitu ambacho lazima tupange mikakati, na ile mikakati pengine in the next 3, 4 years yale matokeo ambayo tunayoyataka yatakuja kuonekana. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ĩĩ Mohamed Faki na ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩwamakũlya alimũ anene kũeka kũlũngya amanyĩw'a ala mataĩvĩte fees, aiweta kana mayĩtĩkĩla kĩthito kyoo kya kũkĩlya kĩsomo kũtũngwa ĩtina kwa nzĩa itaĩlĩte. Lakini baadhi ya wazazi hawawezi kulipa ile lunch program, ushaona, kwa sababu ya hali ya uchumi. Kwa hiyo serikali inasema kuwa lazima kuwe na 100% transition kutoka primary school kuja secondary school. Lakini ikiwa watoto watarejeshwa nyumbani kwa sababu ya kukosa pesa ya lunch, ina maana kwamba ile 100% transition itakuwa hakuna. Kwa hivyo waruhusu wasome, alafu wakati wa lunch watoto watajipanga mpaka ambapo mheshimiwa kama ataweza kufanya mpango wa kuwa na jiko la pamoja, hiyo itakuwa ni swala zuri ambalo litaweza kusaidia. Mũtai mũnene maũndũnĩ ma digital ovisinĩ wa gavana, Mahamud Nur, nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana masukulu nĩmakwata labu sya matukũ aa. So cha msingi ni kama kaunti ya Mombasa, umeona kuna ile program ya robotics ambayo imeanzishwa katika huko pre-primary kule chini, kuanzia kindergarten katika hiyo level, na nafikiri ni muhimu sana kuwa introduce ama kuwaanzishia watoto wetu kuanzia wakiwa kule chini mambo ya teknolojia, because ndio tunaweza kuwatayarisha ili katika hii mambo ya ulimwengu wa sasa. Unapata nchi zingine wanaanza haya maneno wakiwa kule chini, lakini ikiwa sisi tunawacha watoto wetu wanaanza kuona mambo ya teknolojia wakiwa wameenda college ama wamemaliza shule ya upili, then tunakuwa ni kama tunawanyima ile fursa ya kuweza kushindana na wenzao ambayo wameanza kule chini. O na wĩ vo, ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkosekana kwa ilasi sya nyũmba sya ũkunĩkĩli kana lab nĩwawetwa kwĩthĩwa new'o thĩna mũnene na ũla ũtumĩte maũsũngĩo ma mũtiani kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa wĩ wa nthĩ mũno. They say each. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nĩyaĩle kwosa ĩtambya ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma eĩtu masukulunĩ nĩmakwata tũtolo twa mwei nĩ kana kũola syĩko sya amanyĩw'a ma eĩtu mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini kũtĩĩa masukulu kavinda kala mambĩĩsya ĩvinda ya mwei. Ũu nĩ kwĩanana na director wa ĩkundi ya Nitasema Foundation, Jacqueline Mutiso, ũla aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũnengane tũtaũlo twa mwei masukulunĩ ma sekondalĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua waweta ta ũte waĩlu kwa amanyĩw'a kũtĩĩa sukulu nũndũ wa kũkosa tũtaũlo twa mwei. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Piga salute. Piga salute. Nĩ ĩtina wa kũtongoesya ĩseso wa kũnengana taũlo sya mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu ila atew'e masukulunĩ kauta ma Kibwezi nĩ ĩkundi yĩĩ ya kĩmbene ya Nitasema Foundation, vala director wa ĩkundi yĩĩ Jacqueline Mutiso waweta amanyĩw'a ma eĩtu mũno ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya ta makwataa ũmwe wa kũvika masukulunĩ ĩvindanĩ yoo ya myei kumana na asyai moo kwĩtha mate na ũkwati wa kwĩana wa kũmaũĩa tũtaũlo tũũ twa myei vaa maikosa masomo kwa mĩthenya kauta. Nĩnĩthĩĩtwe ndikũsĩĩa syĩko mbingĩ sya syana sya eĩtu kũtĩĩa sukulu nũndũ wa kũkosa sanitary pads na o na ingĩ kwĩtha syĩtũmĩa itani kana itambaa na makondolo ũndũ wa kwĩsiĩĩa nthakame yoo ya mwai, na nĩona ve ũseo kũtambũkya kwakwa na kũmavikĩa kũu masukulunĩ. Ũndũ ũũ wa syana sitũ sya eĩtu, mũno mũno ii sya kwĩnũka, o na ingĩ syĩ o masukulunĩ ikomete, kũkosa sanitary towels wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno mũnene, na ta mũkitĩi wa haki syoo, nĩnĩthĩĩtwe nĩ na challenge kĩnene, nũndũ o na syana sitũ nĩ ũtũmĩwa naĩ nĩ aũme maitũ ma bodaboda, aũme o maitũ o ma kũũ nza, kũmanenga 50 nĩ kana makavikĩĩe kũũa sanitary towels. Na nĩnonete syana sitũ syĩtĩĩa masukulu, ingĩ ikakola masukulu nĩkwĩthĩwa syĩsa kũmake kana syĩsa ũvikĩĩa kũi masukulu ĩvinda yĩla syĩ na nthakame yoo ya mwei. Jacqueline ayenda silikalĩ kwosa ĩtambya na kwambĩĩsya mũvango wa kũnengana taũlo ii sya mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu masukulunĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Kya mbee, awĩte ĩtambya yĩĩ ta ũtonyethya amanyĩw'a onthe kwĩanana kĩmasomo, o na ĩla amanyĩw'a aa ma eĩtu me mĩthenyanĩ yoo ya myei. Na o ĩngĩ kwamo kũeka kwĩyona ta andũ mataĩle mũno ĩla makosa masukulu na kavindanĩ kaa matea masukulu makosete tũtaũlo tũũ twa myei. Syana sitũ sya eĩtu nikosaa mũno masukulu, nitĩĩaa mĩthenya mingĩ twasisya mũno kana mĩthenya yitũ aka yĩthaa yambĩĩtye ĩtatũ kwambata kana o wiki. Kwoou kana kũkosa masomo kwa wiki mũima nĩkwĩtha kaimaanisha nĩkakosa kĩndũ kĩnene mũno sukulu, na nĩkwĩthĩwa kamina kũtĩĩa sukulu nũndũ wa ũndũ ũsu wako wa mwai, kasyoka sukulu kethaa na stigma nũndũ kethaa kayona syana ila ingĩ syonthe kũimanyĩa keĩtĩte nĩkĩ. Serikali yitũ nĩyeekie mũtalatala wa ũnenga aũme condoms, na neeka ũkunĩkĩli neethĩie kana condoms inengawa aũme makakomanie, na kũkomania nĩ wendi wa ngoo ya mũndũ. Ĩndĩ kwona kũu kwitũ kwa aka na kwa eĩtu maitũ nĩ ũndũ wa wũmbo. Kwoou tũi ũndũ twaemba ũsiĩĩaa, na nĩ ũseo mũno serikali witũ kumĩlaa na kũnenga syana sitũ sanitary imatetheesye o vala itonya, nĩ kana nasyo syĩthe nĩsyekala sukulu ta mũvango ũndũ ngwasya inewe sanitary nĩ kana syĩkale masukulunĩ. Serikali ĩtũtetheesye ũndũnĩ ũũ, inenge syana sitũ sanitary nĩ kana syana sitũ ivikĩe na kwĩtha masukulunĩ. Amwe ma amanyĩw'a ala matetheka na ĩseso yĩĩ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Chaani Machinery, Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni, maithaũkya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ kũu maikwata mbau ũneeni wa kũkwata taũlo ii sya mwei masukulunĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ. In this community, I have experienced that girls, they really get trouble when they end month, when they are almost receiving their end month visitors. So we really thank the Nitasema Foundation, and we urge the government to chip in and at least try to support the girls with the sanitary towels. Serikali ama bunge, naomba mtuwie radhi, sisi kama wanafunzi tunaomba mtusaidie katika upande wa kupata sanitary towels, ndiposa tuweze kutia bidii katika masomo yetu. Kwa hakika, msichana wa kike akiweza kutunzwa vizuri, ataweza kutia bidii katika masomo yake. Jacqueline o ĩngĩ ekũlya atongoi na andũ ma ngoo sya ũlĩu kũlikĩla katĩ na kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya makundi ma kĩmbene ala methĩĩtwe mayũkitĩa aki sya mwaitũ na aka isionĩ sya ndũanĩ na va nthĩ ya Kenya. Nĩngwĩtya wĩtano kwa atongoi monthe mokĩle kuma vala ve MCA, MP, Senator, Governor na serikali sitũ nene silike ũndũnĩ ũũ, tũtetheanĩsye vamwe na tũitethya syana sitũ kũkwata sanitary. Nĩ ũndũ mũnene na nĩ ũkũnĩko mũnene mũno ĩla syana sitũ siũkosa kĩsomo kũũ ndũanĩ nũndũ wa kwĩtha syĩ na sanitary. Na ndĩtya wĩtano kwa ovisi wa Mama County, Mama Rose Museo, na mashirika onthe ma kĩmbene ala maũkitanaa na makaũ ma aka ala matetheeasya eĩtu maitũ, tũkwataneni ũndũnĩ ũũ, tũtetheesye syana sitũ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kyaani, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa ma silikalĩ na ala methĩĩtwe maitongoesya ũomboangi wa nyũmba sya ene nthĩ vate na ũneenany'a wa kwĩana. Aineenea kĩsionĩ kya Kiriko, kauntinĩ ya Nakuru, kavinda kala wanyaĩĩkya lĩu kwa mĩsyĩ 105 ĩla ĩnakuthũĩsw'e makwoo kyumwa kĩvĩtu. Gachagua nĩwasya volisi na maovisa angĩ ma silikalĩ wĩa woo mũnene nĩ kũsunga mathayũ ma mwene nthĩ. Kavindanĩ kau nĩwasya komanda wa volisi wa Nakuru, Peter Mwanzo, nũkwosewa matambya nũndũ wa kũtongoesya ũomboangi wa nyũmba isu. Nikiwa hapa, I'm talking to all officers in Kenya on behalf of the president. This business of brutal evictions of Kenyans, mwachane naye. If an eviction has to be done for whatever reason, itawekwa chini ya meza, tuwajadiliane, tuulizane hii watu wataenda wapi. Number two, hii maneno ya case, we have already to the Attorney General, aitishe hiyo file, aiangalie, because tukisikiza ile ilifanyika iko ukora ndani, si ndio? The Attorney General on behalf of the government atamsaidia ndio aangalie hiyo file, ndio kama iko order ilipeanwa kinyume na sheria, serikali itamsaidia nyinyi kufanya appeal. In the meantime, mtakaa hapa na hakuna pahali mnaenda. Rais amenituma na mabati ya kutosha, kila boma mabati 70. Tumekubaliana. We have brought the first lot, 3,500, na another 3,500 itakuja Monday. Kwa hivyo, mheshimiwa, muweke kamati, tupeane hii mabati, mupeane kila familia mabati 70 70, na machief, na wewe DCC, msimamie hiyo mjengo mpaka iishe. Hiyo ndio kazi yenu. Kazi yenu ni kujenga, sio kubomoa, si ndio? Kazi ya serikali ni kujenga, ni kubomoa? That is your work. Mimi na president tumeaibika sana na tumehuzunika sana ya kwamba hawa polisi, na tuliwaambia hawa, kazi yao ni kulinda mali na maisha ya raia, sio kusimamia uharibiaji ya mali. Na mimi nataka niambie polisi pahali popote waliko katika Jamhuri ya Kenya, kwa niaba ya Rais William Ruto, any police commander who will supervise eviction and demolition without authority of the respective county security and intelligence committee, you will be on your own. I want to tell our police commanders, those who still live in the era of that previous administration, the one of evictions and demolitions, serikali ilikuwa inaumiza watu. Serikali haijali mtu ya kawaida. Mubadilike ama mutoke muende nyumbani. Ile uharibifu nimeona hapa, utoe watoto na wamama na hujui wataenda wapi. And I want the DCC here, you'll have to explain to us, when you saw this, what action did you take? Because by the time I called your regional commissioner, he was not aware. Why didn't you report to your bosses of what is happening? Mũsyaĩĩsya, twĩthi ũthũmũonĩ ũngĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti, nyie nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na amaku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yamba unguru unguru. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nĩthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, tivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Koti wa Mombasa nĩwakwata avungwa ana kuma nthĩ ya Iran na Pakistan kwa ĩvĩtyo ya ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila mũthemba wa heroin, na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi bilioni 13. Avungwa ana ala nĩ vamwe na Mohamed Saleh, Yakub Ibrahim, Salim Mohamud, Bati Abdulgafur, Bakish Mula na Pak Abdulgafar masikatĩtwe mwainĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2014 na ũtandĩthya wa kilo 377 sya heroin ya mũtu, na ila nĩ sya silingi bilioni 1.6, na heroin ya lita ya kĩw'ũ ya lita 30,200 sya kĩmanza sya silingi milioni 189. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Chief Magistrate kotinĩ ũũ wa Mombasa, Martha Mũtuku, nĩwaweta kana thanthatũ aa meekĩiwe mbĩnĩ nthĩnĩ wa meli ĩla makuĩte ndawa isu nayo, vala waweta kana ndawa isu syavithĩtwe nthĩnĩ wa meli ĩsu, ũndũ ũla watumie maovisaa ma DCI kũkua ĩvinda yĩasa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. Sorry, of all the prosecution witnesses and confirmed that all the accused persons were later charged with the offences before court. Koti ũũ nĩwaweta kana kwanangwa kwa meli ĩsu MV Amin kũi na ũito nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ, nĩkwĩthĩwa ithimo sya ndawa isu syatwaiwe ĩtina wa ũkunĩkĩli wa kũĩkĩĩthya kana ndawa isu syakuĩtwe nĩ thanthatũ a, vala aweta kana ũkũsĩ ũla waumĩlisw'e nthĩnĩ wa koti ũũ nĩ wa w'o na nĩwaĩlĩte kĩ-mĩao. Benjamin Mwalili photographed the vessel, the drums, and the bags, and he later said that the ship was later lowered into open sea or destroyed after the drugs were offloaded through an executive order. Prosecution did not draw any conclusion or nexus between the accused persons, the vessel, and the vessel, and said that the ship was later lowered to open sea after the drugs were offloaded. This was through an executive order. Nĩwaweta kana maovisaa ma ũthimi na ala mathimie ndawa ii makavikĩĩa kumya ũkũsĩ woo wa kana ndawa ila syakwatĩkanie nĩ mũthemba wa heroin. O na ũu wĩ vo, thanthatũ aa makumĩsw'a ũtw'o kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 22. 5, 7. They filed statement, presented statements, written statements in court, but they were sworn, adopted the statements, and were cross-examined by the prosecution. All of them admitted that there were crew members aboard the Kavindanĩ kau, koti ũũ nĩwamalekya andũ atatũ na ala nĩ ene nthĩ ma Kenya, Khalid Agil, Mohamed Mohamed Osman, na Bwana Maka, na ala makonanĩtw'e na ĩkoani yĩĩ. Magistrate Mũtuku aiweta kana atatũ aa menaĩ na ĩvĩtyo na kana manengetwe contract ya kũthesya meli ĩsu kavindanĩ ka ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ. From the fuel tank. Yeah. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mĩthenya kauta maũndũ ma ũtandĩthya sokonĩ wa Tala, Matũngũlũ nĩmethĩĩtwe maivĩngĩĩsĩka kumana na ngusanĩsyo sya ũtandĩthya, vala amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitũla mũtĩ athoosya ala maetae malĩ yoo ta mboka kuma kũasa na kũthoosya na mathooa ma nthĩ. Kwĩanana na amwe ma atandĩthya nĩ kana no nginya ala mathooasya mboka makethĩwa na masaa matale ma kũthoosya na kwathũkĩa atandĩthya ma viasala nini kũendeea na ũtandĩthya. O na ũu o vo, angĩ nĩmaelesya ĩtina wa matambya amwe kwoswa yu mathooa maingĩ maendeeyete na kwambata. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũtandĩthya sokonĩ wa Tala nũendee na kũeta na kũmesya ũsyao mũnini. Kĩla atandĩthya meũteta ta ve na ngusanĩsyo syĩendee na ũkũsĩĩwa, na kwĩthĩwa aingĩ maileana na ũthoosya wa vamwe kana ũla wavikĩĩa na ũta malĩ nyingĩ ta mboka na ngalĩ syoo, kwendekethya ala matesaa kamwe kwa kamwe kwĩthĩwa mainawa ĩvinda yĩanu kũthoosya. Mũndũ wĩmũnenga manyanya maku ate? Amũnenga ũmũnthĩ, aema ũkũĩva, aivaa ngalĩ nũvete wa laisi. Ayema ũkũĩva, aithi ũa ngalĩnĩ. Ithyĩ tũkũtaĩtwe mũũndanĩ, tũkataa kũu soko. Wa andũ wa mũndũ, oosa kaloni, ayũka ayũneka nusu. Sumalĩ siende kwoo, tĩti wa nyenji tĩita, ũndũ tĩkawa tathi kũla kũngĩ tĩendaa. Kĩla meũteta mũno nĩ ta ve mbuloka syĩendee na ũlikĩla ũtandĩthya kwa mũno na kũvinyĩĩa atandĩthya anini, na kĩĩ kũvikĩa na kwasya athooi, naw'o viasala kũendeea na ũtambaĩka. Tĩithĩnw'a na andũ amwe mokĩte kũtũsumbũa kũu soko, ũkesa kwĩthĩa soko ĩsyavangiwe. Kĩla soko yonthe, kuma ngalĩko sya Kathianĩ, Mĩtavonĩ, kĩla vandũ vonthe andũ ĩmevangie. Masaa, kwĩ masaa ala ma kũlika soko, ngalĩ ila syũkaa sya aĩmi. Tala syũkie syatũthĩny'a kũmini, wesa kwĩ andũ ala meũka makambĩĩa kwasya Tala kwĩ cartels syĩkwosa mbesa, makaneena mũkũ. Mavulene. Na embwa soko witũ wa Tala nũkwĩana, no nginya twĩtĩkĩle andũ ma nza matũetee syĩndũ ila tũte nasyo. Nũndũ twakua maloli ĩ, andũ aa ma maloli ma kovisi ĩ, na ithyĩ tũivandaa yĩ kovisi ĩ, yĩ kovisi ĩkauma va? Aya, twathimĩa mwanabiashara wa ũta makovisi, aitũmwĩe ũka vaa kuma saa 2 mpaka saa siana ũna. Ũsu ndeũlea kũka kũũ ai kũndũ kũngĩ ta Mĩtavonĩ, kana vaa, kana vaa, no ĩthĩe kovisi twĩ nayo. Ngusanĩsyo ii sya kũsĩwa mĩthenya kauta kyumwanĩ kĩĩ kũsĩwa ĩvindanĩ yĩngĩ, na amwe ma ũtandĩthya ũkalĩkonĩ woo nĩmekwendekethya mavikĩe na ũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana vai namo manavikĩa na ũetwa sokonĩ wa Tala kwĩthĩwa mathooa maendee na kwambata. Maloli aa ma makovisi moke, moke wa kelĩ na moke wa katano. Anabiashara ma Tala ala matesaa makovisi mate o ta tene, nũndũ kuma wa Monday, Wednesday, Thursday, na Saturday, membwaa vu maita makovisi ala mathooete wholesalers. Kwoou tafadhali andũ makwa ma Tala, twĩtĩkĩlae kana ithyĩ twĩ ithyoka twĩsa kwĩana tũte na aeni aa mena syĩndũ ila tũkwenda. Kũvulana kwa atandĩthya kuma isionĩ kĩvathũkany'o meelesya ĩngĩ ta kũtonya kwĩana kwa soko wa Tala. Kũvulana kwa atandĩthya kuma isionĩ kĩvathũkany'o meelesya ĩngĩ ta kũtonya kwĩana kwa soko wa Tala. Na ethĩwa atandĩthya amwe makavikĩa na ũvotholo nĩvatonyeka ũsoko ũkaendeea na ũsyoka na ĩtina. Na no nginya na mwene nthĩ methĩwe mayona vaasa na kũeka kũthothea ingusanĩsyo ila syĩendee na ũkũsĩĩwa o kĩla mũthenya wa soko. Aa maetae makovisi kuma kũla maumaa maeke kũka Tala. Na mooka Tala, mathimĩwe masaa, aĩ mũndũ ate masaa 2 na ayĩnũka. Twĩasya atĩĩ, aiye, kĩumaa kĩi lĩu. Tala nĩ cosmopolitan town. Tala no nginya twĩtĩkĩle kana andũ aa maũta makovisi nĩmethĩĩtwe maitũtetheesya kuma tene. Na tũmathokye kũu kwitũ, matũeteete mali, na matũetee mali Tala, Tala nĩũkwĩana. Na soko wa Tala ti soko wa mathukunĩ, nĩ soko ũkwete kuma na kũu Ndũnyũ Sabuku, ũkakwata kũya Mbiũnĩ, ũkakwata Mĩtavonĩ, ũkakwata Kathianĩ, ũkakwata mpaka ngalĩ ya Joska. Andũ asu onthe mokaa vaa Tala kũgũa syĩndũ. Na ĩla tũũkua maloli aa, makovisi tũkawaa va? Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa tafadhali, tũtũnge kĩndũ kĩĩ, tũtũnge kĩw'ũ mũtaũnĩ, nũndũ kĩw'ũ kyambĩlĩe kuma mũtaũnĩ. Kuma vaa Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwaweta kana ĩvinda yu nĩĩvikie ĩlembeta ya Africa yĩthĩwe na isese sya ũiiti ndũmu nesa kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũiiti ala mekũmbĩla ĩlembeta yĩĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia, Ruto nĩwaweta ĩlembeta yĩĩ yaĩle ĩthĩwa na ũtonyi wa kwĩseũvĩsya nzanzo na ti kwĩkwatasya nthĩ ila ingĩ sya Ũlaya. Has late. In the Ethiopian government and the TPLF, which has led. I take cognizance of the efforts made to put in place appropriate mechanisms and strategies to ensure a health secure Africa for the common good of our continent. Your Excellencies, the health sector is a key pillar of our Agenda 2063, focusing on building resilient health systems powered by technology and innovation. The last 3 years have taught us the importance of a robust health sector following the example of global response to COVID-19 pandemic. Political goodwill was found as the greatest ingredient for world leaders to work together, cooperate, and coordinate efforts for the betterment of humanity. Your Excellencies, inclusivity should be embraced audaciously. For a long time, Africa suffered consequences of isolation from global health conversation. With time, benefit sharing is a term that gained momentum over the last 3 years when African countries, such as Kenya, participated in the development of different vaccines. In addition, trials and genotyping information were freely shared. However, after the vaccines underwent regulatory review and approval, an equivalent benefit of the aforementioned technology shared was not realized by African countries. The new public health order is therefore necessary to safeguard our African continent from a myriad of threats to health, reproductive rights, and socioeconomic security. It is even more essential to achieve health security in the face of emerging and re-emerging health threats such as COVID-19, Ebola, among others. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 nĩendee na kũmanyĩthya kwa oyu. Tiwa nesa.